بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга а деш, шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех дика кхерчаций, дика хилчаций цхьаьна ву иза. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Даимна муьлххачу хьолехь Далла хастам бан безаш хьал ду вай, хӀунда аьлча ваьш бусулба хилар бахьана долуш. АллахӀ Дала вайна иштанехь дина совгӀат ду иза, дукха болчарна вайна иштанехь дина совгӀат ду иза, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен тӀехь долуш долу адамех, 6-7 миллиард адамех а, оцарна юккъахь да бусулба а волуш, нана бусулба а йолуш, кхуьучу хенахь дуьйна дахь Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, бусулба динехь а кхиа вай. Дуьнен чу бовлу заманчохь дуьйна дахь да керсте а волуш, нана керсте а йолуш, дуьнен чу бовлуш болчу нахех а цхьа кӀеззиг дакъа ду тӀехь бусулба дуьне бовлуш, берриге хьалаьцча. Амма вай дерриге а Делан къинхетамца, Делан къинхетам вайна тӀехь лела а лелла а, бусулба долуш дуьнен чу довла а ду вай, кхуьуш ду вай. Вай жима долчу хенахь дуьйна дахь ламаз дан Ӏамадо вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъахь долу хӀума дийца а дуьйцу вайна. Вай Дела цхьаъ вай везаш хилар, пайхамар бакъ вай везаш хилар. Даимна вай дахарехь, даимна вай дахарехь, маьждигехь, тезетахь, кешнашкахь, сагӀанехь, хьехамаш беш заман чохь вайна билгалдеш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала вайна дин кхайкхо ваийтина ву, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна тӀаьхьа даза дезаш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург вай дан дезаш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай салат дилла дезаш ду, цуьнан мелла дукха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и везар а вай дегӀаца, вай цӀийца, вай сица хила дезаш ду. Дахарехь адамаш уггар дукха деза дезаш долу адам пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьненан хьесапехь, дуьненан хьесапехь хьуна уггар дукха мила веза аьлча, массо а къоме маттахь лелаш дерг а, массо а къоме. Шен да, я шен нана, я шен хӀусамнана, я шен доьзал олий, шена цхьа билгал уллера хеташ волу стеган цӀе йоккхуш ву массо а къомо. Бусулбачаьрга адамех уггар хьуна дукха везарг мила ву аьлча, да ала йиш яц цуьнан, нана ала йиш яц цуьнан, хӀусамнана ала йиш яц цуьнан, доьзал ала йиш яц цуьнан. Шена адамех уггар дукха везарг пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ала дезаш ду цо. Уггар дукха веза везаш верг и пайхамар хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, везар хӀун ду? Везар хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду? Цо бохург дар ду. Везар хӀун ду? Цуьнан тӀаьхьа вазар ду. Везар хӀун ду? И вовзар ду. Хьуна цхьаллиг цхьа хӀума езалуш яц, хьуна и йовза ца йовзча. Хьуна и йовза ца йовзча, хьуна и езалуш яц. Тахана бусулба нах мел чӀогӀа шаьш бусулба бу бахарх, царна АллахӀ Дела мила ву хууш ца хилча, ийман хир дац цаьргахь. АллахӀ Дела мила ву хууш ца хилча, Делан хьакъахь долуш долу хӀума довзуш ца хилча, хӀунда аьлча иза Дала бохург дан дезаш ма дай. И вовза везаш ву, ша мила ву хаа дезаш ду, ша цо бохург дан дезаш дуй хаа дезаш ду. Дала вайна: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Дала Къуръан чохь. Баккъала а сийлахь хила долу элчанех хаза хила долу масал ду шуна боху. Муьлххачу хӀуманна вайна тӀаьхьаваза Дала масал дина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала массо а хӀокху дуьнен чохь адамна шена тӀаьхьа лелаш йолу ледарлонашех чӀагӀвина, и ледарло шегара ер йоцуш, маъсум олу цунах. Массо а сакхтех, гӀалатех, массо а хӀуманех АллахӀ Дала ларвина, Ӏалаша а вина, шегара схьадолуш долу хӀума, пайденна долуш хӀума бен да а доцуш, Дала чӀагӀдина адам ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна хаза хила долу масал ду иза. Масал массара а вай цуьнца лаца дезаш ду. Дала боху Къуръан чохь: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахь ала, ахь цаьрга боху Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара нагахь санна шайна Дела веза бахахь. Везий вайна тахана Дела? Вайга массаьрга хаттар ду-кх иза. Дела везий вайна аьлла. Вай жоп нагахь санна Дела веза бохуш, вай жоп дала дезаш вай далахь, Вайга Дала бохург ду Къуръан аятехь пайхамарга дӀаала бохуш, хьайна тӀехь база ала ахь цаьрга, хьуна уьш тӀехь базахь, тӀаккха шена безар бу хьуна уьш. Оцу аято билгал деш дерг хӀун ду? Вай мел чӀогӀа ла илаха иллаллахӀ вай багахь баьхчи, вай нисделла дӀадаха, вай нисделла дӀадаха, вай декъала хила, пайхамарна тӀехь гӀулбе агӀо бац вай. Пайхамар лелийнарг лелийча бен, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀо бац вай. И пайхамар вовза а вевзина, и веза а везаш, цо лелийнарг лело гӀиртича бен. ТӀаккха вай дан дезарг хӀун ду? Тахана хаттар хӀоттор ду-кх вай массара. Уггар чӀогӀа веза везаш верг хьуна пайхамар хилча, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамар везча бен, и пайхамарна тӀаьхьаваьлча бен, хьо декъала хир волуш ца хилча. ХӀун ду тахана сан оцу пайхамар хьакъахь дийца дагардан? Суна хӀун хаьа тахана оцу пайхамар хьакъахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ала хӀун хаьа суна? Дала Къуръан чохь: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Баккъала сийлахь долу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаран гӀиллакхаш ша кепара гӀиллакхаш хилла цуьнан. Ша тайпара гӀиллакхаш хилла цуьнан. Вай санна амалш ца хилла цуьнан. Динехь дерг, пайденниг хьалхадоккхуш хилла цо. ХӀун хаьа вайн тахана? Тахана массо а адам чохь доьзал кхиош ву. Чохь доьзал дӀакхиош шенахьа вайна ма-хаъара, чохь волу дас-нанас шайн доьзална пайденна хила долу хӀума дуьйцуш ду. Вай хӀун ду тахана, вай доьзална пайхамар хьакъахь дийца? ХӀокху чохь цхьаьллиг цхьа адам хила дезаш дац, шен доьзална пайхамар хьакъахь дийца хӀума доцуш. Цхьаьллиг цхьа адам хила дезаш дац. Массерий цхьаволчун 15 минотахь, 20 минотахь, эха сахьтехь, сахьтехь мел хилла, шен доьзална дӀа а хӀоьттина, хьовсал, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хилла. Пайхамар вайн дин кхайкхо ваийтина ву, хӀокху шерашкахь дуьнен чу ваьлла ву, дуьнен чу валар иштта хилла, юьхьиг цуьнан кхиар иштта хилла, жима волчунахь цуьнан тӀе хьарамаш лелла, и кхиъчунахь цуьнга Къуръан доьссина, Къуръан цуьнга доссо доладелчунахь бусалбанийн тоба иштта къайлаха гуллуш хилла, юха араяьлла, юха цара таӀзар дина, уьш юха махка бойла бохуш, пайхамарна тӀехь лелла хилла долу муӀжизаташех уьш дагар а деш, уьш хьеха а деш, вай чохь болчарна дийца пайхамар хьакъахь хӀума хила деза вай. Даций вай дийца, Ӏамо деза вай тӀаккха. Тахана вайна къаьсттина РабиӀул-Аввал бутт тӀебеана заман чохь массо а адам сутара хуьлу, мовлид ешийта гӀерта шен-шен чохь. ХӀо беттан хьурмат до шаьш, хӀо беттан лерам бо шаьш бохуш, массо а адам сутара хуьлу. Дуьнен чохь дахарехь адам даима цхьа хӀума Ӏамо дезаш, цхьа хӀуманна тӀекхиа дезаш, цхьа хӀума Ӏамош хьадогӀуш ду вай. Шер чохь хӀо цхьана баттахь мукъане, оцу пайхамар лаьцна долу хӀума Ӏамадар тӀехь къахьега деза. Исламский туькнаш ю вайн тахана. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь шорта яздина хӀума ду пайхамар хьакъехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Массара чохь эца а эцийтина. Ишколехь мел долу бериг, чохь йолу хӀусамнаниг, еша мел хууш волуш волу стаге пайхамар хьакъехь хӀума ешийтар. ХӀун хаьа хьуна дийца пайхамар хьакъехь? Цхьа а дийцар дийцалур дара хьоьга цуьнан хьакъехь? Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахарехь лелла долу тамашийна хӀумашехь, муӀжизаташехь цхьа а муӀжизат дийцийталур дара хьоьга? Я пайхамаран гӀиллакхашехь, тамашийна хӀумашехь хӀумма хьан дагардалур дара хьоьга? Иштта хаза гӀиллакх долуш хилла-кх иза аьлла, дуй хьан дагардан хӀума аьлла, хаттар шега а хӀотто деза, шен чохь болчуьнга а хӀотто деза. Нагахь санна ду-кх вай и дагардан, тӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна веза. Багахь веза вайна, багахь веза ала а олу вай, амма бакъду вай, багахь веза бахар воккхур дош дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Баккъала ша, боху Дала. ЧӀагӀдеш Дала, баккъала ша, шен маликаш. Оцу пайхамарна салот дуьллуш ду шуна. ХӀай ийман диллина охӀлу, аша диллалаш оцу пайхамарна салот, боху. Вайга Дала омар деш ду. ХӀунда деш ду вайга и Дала омар? Вайна и пайхамар мила ву хаийтийта. Вайн дицделла гӀопал хилла, вайна и тӀехь декхар ца хилча, вай и пайхамар ца хьахош, хийла вай денош девр дара. Хийла денош девр дара вайн тӀехь и декхар дацахьара. Тахана декхар ду вайн тӀехь пайхамар хьахавар. АллахӀ Дала вайна чу и декхар дилар бахьана долуш, уггар лахара барамехь ламаз тӀехь хьан гӀина хьахош ву вай пайхамар: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم», аьлла, деха салот дина, ли доцца салот дина, ламаз тӀехь хьан гӀина хьахош ву иза. АллахӀ Дала боху вайга и хьахаве. АллахӀ Дала цуьнан салот дила боху вайга. АллахӀ Дала цуьнан дуккха салам баха боху вайга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах бӀаьрмеца стаг ву аьлла, шен цӀе яьккхинчул тӀаьхьа шена салот ца дуьллуш хилла волуш волу стаг. Оццул чӀогӀа хьехо веш ву вай и пайхамар. Оццул чӀогӀа вайга хьехо вай тӀевийла, тӀедиллина вайна хилла волуш волу и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул чӀогӀа вайна веза а везаш хилла волуш волу. Стигала охьалушкахь ша хестош хьехош хилла волуш волу. Лаьттахь мел долу хӀуманаш ша хестош хьехош хилла волуш волу и пайхамар, АллахӀ Дала шен цӀера тӀе «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун РасулуллахӀ» цӀе язйина хилла волуш волу. Кхааннечу къематдийнахь дерриге адам АллахӀ Дала гӀатта а дина, адам холчохь долу заман чохь пайхамарна шафаӀат дара, хьайна жоьжахати чуьра арабаха хьайна, хӀоккхул иццара ийман даг чохь берш аьлла, Дала жоьжахати чуьра нах арабаха пурба лур долуш волу пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. И тахана вайна багахь веза бахарх кхачам хир болуш бац вай цуьнан тӀаьхьадаьржий бен. Мел веза те вайна и баккъала? Мел веза те вайна и баккъала? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به». Шух цхьаллиг цхьана дена ийман кхочуш ма дац шуна, шуна деззалца, шу чӀогӀа лууш долу, шу Ӏалашо йолуш долу хӀума ша деанчунна тӀаьхьа даззалца аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деаниг дин ма ду вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарехь малх хьалабаьлча, малх чу бушшехь, цо мел лелийна хилла долуш долу хӀума вайна дин ду. Яам юу заман чохь, тӀе бедар юу заман чохь, муьлххачу хӀуманна тӀехьа хьо дӀаволавелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь дагардина хӀумаш ду. Мел хаьа те вайна иштта дагардан? Тахана вай чохь доьзал кхиош заман чохь, хӀара Пайхамар вайга иштта де аьлла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Пайхамар иштта деш хилла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, Пайхамар бедар тӀеюхучу хенахь хьалхара ког хьалха боккхуш хилла шуна, Пайхамар чуьра ара волчу хенахь хьалхара ког хьалха боккхуш хилла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, Пайхамар яам юучу хенахь аьтту куьг юуш хилла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, Пайхамар шен хьалхара юуш хилла шуна яам, Ӏалайхиссалату вассалам, Пайхамар ара волчу хенахь Далла тӀе болх беш хилла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, Пайхамар шен оьгӀазло, шен хастагӀетар шен накъосташна гучудоккхуш дан хилла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел тамашийна хаза гӀиллакхаш ду Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа стаг маьждиг чу веана, маьждиг чохь хьаттел заман чохь сахьабаш оьгӀаз бахана цуьнан тӀебовдучу хенахь Пайхамар Ӏадийта, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадвитта иза тӀе а вахана, хьанех, хӀара маьждиг ду, хӀара наха чохь Ӏибадат деш йолу меттиг ю, хӀара те бохо чохь беш бац, бохуш Пайхамар шена дийцича, вукхо, везан Дела, суна а хьуна а гечдехьа аьлла, Мухьаммаде шен цӀе яьккхина, вуьйш уллера дӀа а баьхна. Ай, къинхетаме хилла иза. Лулахь жуьгтий хилла, жуьгтий царна юкъаметтиг дийцарш вайна хезна. Муьлхха хӀуманца а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, инзар тамашийна хаза гӀиллакх долуш хилла иза. Цхьа накъост тӀевеана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стом бохьуш, кемс йохьуш тӀевеана иза цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена еана хилла йолу хӀума ша кхаьлланчул тӀаьхьа, уллехь волчунна дӀакхочуш, кхечуьнга кхоллалц кхоьллуьйтуш хилла цо, кхечуьнга луш хилла цо. И накъосто тӀебеана болу кам Пайхамарца кхоллуш, велалуш, Пайхамарца кхоллуш, уллехь волчунна цхьанне ца кхечина, ца кховдийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхано и гӀуллакх дӀадирзинчул тӀаьхьа сахьабаша хаьттина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьо даима хьайна цхьамма цхьа меаш шайна луш ма вара хьо, хӀинца и берриге кам эхь ма бии ахь». И хӀун ду хаа лууш, массо а хӀуманна тӀехь сахьабаша цуьнгара хӀума пайда хьаоьцуш хилла тера хаьттина-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и беана болу кам дика бацара, мишта бара. Ша и ца беза аьлла дӀабеллехьара, хьоьга и дӀабеллехьара, ахь ух-хӀа эр дара, вукхо ух-хӀа эр дара, иза шен гӀуллакх ду аьлла веана волуш волу стагана и хала хетар дара. И веана волуш волу стагана хала ца хетийта, и кам бен а цо вела а веш, веза а къеш, цуьнан хаза а хетийта. Оццул тамашийна дукха ду, инзар дукха ду Пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь вайна хаа дезаш ду-кх уьш. Дийца хила дезаш ду-кх вайгахь уьш. Доьзална, хӀусамнанна, гергарчарна, вовшийн даима Пайхамар хьокъехь мелла а дийца хӀума хила дезаш ду-кх вай. Дац вай, вай ледар ду. Вай Пайхамар хьокъехь дийца хӀума хиларх терра вайн Пайхамар веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Маттехь вайн Дала дила бохуш долу салават, Пайхамарна дила бохуш долу салават. Вай дахарехь хӀинца хӀокху чохь мел верг, хӀора ден салават дуьллуш ву, мел дукха дуьллуш валахь, мел кӀезиг дуьллуш валахь, салават дуьллуш ву-кх. ХӀун ду те и салават? Ша дуьллуш долу салаватан маьӀна хӀун хаьий те цуьнан? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Я صلى الله عليه وسلم. Ли عليه الصلاة والسلام. Бохург хӀун ду, цуьнан лууш дерг хӀун ду, и хӀун ду хаьий те? Ца хаахь, вай наб кхетта доьлхуш ду. Вай наб кхетта долуш ду, вай самадовла дезаш ду. Вайн и цхьа долу, и цхьа кегий-мерза долуш долу хӀумаш хӀун ду хаа дезаш ду, довза дезаш ду, даима цуьнан тӀегӀерташ, тӀекхиа гӀерташ хила дезаш ду. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, «Аллахумма», хӀай везан Дела боху маьӀна ду. «Аллахумма» аьлча, «Аллахумма гӀфир ли», везан Дела, суна гечдехьа, «Аллахумма, Аллахумма» бохуш, вай дуккха а доӀанашкахьа кхайкхам бу иза. И «Аллахумма» бохуш долу дош массарна а цуьнан маьӀна хӀун ду хаа дезаш ду. «Аллахумма», хӀай везан Дела, «салли Ӏала Мухьаммад», Мухьаммадан гечдехьа. «Ва Ӏала али Мухьаммад ва саллим». Аса Мухьаммадан доьзална а гечдехьа. Маршо хилийта ахь дуьненахь, каш чохь, къематчу денахь, массо а вочу хӀуманех, массо а хӀуманех хаа, марша вита ахь, маршо хилийта ахь цуьнан аьлла, АллахӀ Деле доьхуш ду вай. АллахӀ Дала пайхамарна дуьллуш долу салот пайхамарх къинхетам бар ду. Вайниг доӀа ду, маликина гечдар дехар ду. И даима вай баха дезаш ду. И олучу хенахь хала ши-кхо дош бен да дац, ши-кхо дош бен да дац. «Аллахумма», цӀе йоккхуш лаьтташехьа, хьо АллахӀ Деле доьхуш вуй хьайна хууш хилча, цо хьуна асар до хаза нехан санна. Эхь, хӀун боху а ца хууш, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад ва саллим, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад ва саллим» бохуш, салот доьхкур ду ахь, цхьа пайда боцуш вуьсур вац хьо, амма бакъ ду. Эхь, хӀун олу а хууш, «Аллахумма», хӀай везан Дела, «салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад ва саллим», аьлла. Хьо кхета а кхеташ, ахь цӀа диллина долу салот. Тахана вайна, вайгара Ӏамал-Ӏибадат, вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадат дӀаяздеш ю. Вай дӀаяздеш ю, вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадати дарж ду. Дарж ду вай дӀаяздеш Ӏамал-Ӏибадати. Масалан, вай дӀаяздеш Ӏамал-Ӏибадати 10 дарж хилча, масалан, я 100 дарж хилча, ахь бохуш долу хӀумаш, хьан цуьнга ойла тӀеяхарх тера бен хьуна и дӀаяздеш дац. Хьо сема хиларх тера бен хьуна дӀаяздеш яц. Тахана ахьа хьайн бӀаьрг боьлхуш, хьайн дог доьлхуш, хьайн ойла тӀе а яхана, ахь цӀа диллина долу салот, ахь шина-кхаа шарахь диллина салотал гӀоле хир долуш ду. Шина-кхаа шарахь суьлхьанаш караяза новкъа урамал волавелла лелаш ахь дихкина долу салотал хьуна терзан тӀехь деза хир долуш ду, цӀа ойла тӀе а яхана, хьо кхета а кхеташ, хьайн дог боьлхуш, хьайн бӀаьрг боьлхуш ахь диллина долуш ду цхьа салот. Цундела вай ницкъ кхочу барамехьа вайна пайденна агӀо, вай хӀокху дуьнен чохь некъ беш ду, 40 шаре, 50 шаре, 60 шаре, 40 шаре долу некъ беш ду вай. Шорта хан ю вай хӀокху дуьнен чохь дехаш долу. Инзар дукха хан ю вай хӀокху дуьнен чохь дехаш долу. Цхьа хӀоккхул кӀезиг-мезиг хӀумаш, нийсса цхьана шина кӀирнахь, кхаа кӀирнахь вай Ӏамийча вай довр долуш долу хӀумаш, вай Ӏамош ца хилча, тӀаккха вай ледар ду. ТӀаккха вайн массарна дин деза вайн, диканиг деза вайн, вайна Делий веза вайн, пайхамар веза вайн. Делахь цхьа жимма наб кхетта ду-кх вай, цхьа жимма самадовла дезаш ду вай, вай и самадовлча, хӀинца вай деш долу Ӏамал-Ӏибадат кхин хаза, кхин дика дийр дара вай. Дала самадовлар лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала вайна хаа дезаш, вай тӀаьхьадаза дезаш долу хӀуманна тӀехь само йойла вайна, и само цуьнан тӀехь хилчул тӀаьхьа, кханалерчу къематдийнахь цуьнан вайна хаза нехан санна пайда хир болуш, вай къинош геч хир долуш, юьззина цуьнан ял лойла АллахӀ Дала, и ял Дала ялар бахьана долуш, шен къинхетам оцу вай дина долу Ӏамал-Ӏибадатах хьарча а бина, АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь ялсамане а дохуьйтийла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.